Koj tus lej tsev na, koj tus maim lej tsev yog koj muaj tus 84, tus lej 3, lub xoom, thiab tus lej 5 na. Yog koj tus maim, koj lej tsheb, yog muaj ib tug lej xwb, yeej ntau ntau tus lej tab sis nej muaj ib tug no nyob hauv no ces nej zoo no mas kuv muaj, ntawm kuv no ces kuv twb muaj li ob tug lej nyob hauv no, ob tug los peb tug nyob hauv no, twb tag nrho los yeej yog thiab na. Ces yog li ntawd no ces uas kuv lub tsev twb muaj tus lej 5 los, kuv lub tsev twb muaj lub xoom lawm thiab os na. Kuv lub tsheb na muaj tus lej 3 na. Kuv lub Sequoia na, Toyota Sequoia muaj tus lej 3 na. Ho kuv ob lub tsev ces, kuv ob lub tsev ib lub muaj tus lej 5, ib muaj ob lub tsev puav leej muaj tus lej 5, ho muaj ib lub muaj lub xoom lawm na. Kuv zoo siab tshaj plaws na. Ces yog li ntawd no ces nej tau nyiaj los ces rov qab hais dua na, yog koj lub, koj tus maim lej tsev muaj tus 4 ces muaj mas koj muaj moo na, lub 5 hlis ntuj no ces koj tau nyiaj los qhov twg los na. Koj tau nyiaj los yam koj xav tsis txog li os, ces koj tau nyiaj los ntau tsawv os. Ces rov qab hais ib lwm ntxiv na, koj tus maim lej tsev thiab koj lub tsheb, koj tus maim lej tsheb os, muaj tus 8, 4, 3, 0, 5 na, ces koj teem tuas thiab koj npaj siab yuav txais tos tau nyiaj tau kub los rau koj lawm. Thov foom kom nej muaj cov leb li no, thov foom nej kom nej muaj nyiaj, thov foom kom muaj moo, thov foom kom lub neej tawg paj txi txiv, thov foom kom koj tau ib teg nyiaj teg txiaj lab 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 los rau peb txhua leej txhua tus muaj cov leb no na. Es nco ntsoov hais tias lub 5 hlis ntuj vas thib 1 ces lub hnub qub, lub hnub qub Thursday nyaib los nrog lub hnub qub Sunday nyob na. Ces ua li kuv hais rau nej tias 10 xyoo twg muaj ib zaug xwb na. Ces yog li ntawd no ces li kuv hais rau nej tias pab peb txhua leej txhua tus zoo siab na. Yog leej twg muaj cov leb no ces pab nej zoo siab na, leej twg muaj ces ntaus ntawv rau kuv na.